তই খোলা কিমান দিন হৈছে ইয়াত? এই সোমবাৰ। সোমবাৰ প্ৰথম ন? Non malom super hit bom TVS Rider pu a-bike lo don atum lake jo. Kimi nutun. O, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke joike joivan pen lapen kadokave ta non akai ke mobile lapen ke ason ason dopiklo. Lasi non bike ahin aphan abangsi nangtum pini abangke than pachinipo. Bike repairing konatlo lapen Den Arong along kodaksi kemesen kedo lapen bang aso kebonai kosonsi kebonai lapen konatlo adim. Lasi non details neli non dak KSA asai hem alongsi dolo. Lasi neli nangtum aphan adim aklong an pale dampo lapen ke nangtum full laso adim along nangpaklang ponpo don atum. Lapen nanglitum kopi a-bike si kabonaiji ma ladak bonai unlo. Lapen non akimi lang kedamtang apor bilo four way pon plin ajok dukan abang avedetlo. Lasi non abangke neli adukan adung neli pale dampo don atum. Lasi don atum adukan abang hu lahenlo, lahenlo non neli la zoom kesan theklonglo kadokave sitame lahenlo adukan abangke. Lahenlo jo neli adung non tangte damphitpo. Lasi kadokave aphan sitame non dambomlo jo, neli bike abangke dak tekang boblo. Lasi non neli hadak adung an si pale dampo pulo la four way keparlo don atum. To wala rilo pia. Timbang dak henlo jo. Neli kailo tangte don atum. Finally don atum non abangke dak four way ari hido jo don atum jo. Lapu la Parkhowa kedam a-road he. Alam abangke ladak hedi non akimi la grass khuli alo jo. To aphrang ta dotanglo Jabil pu adukan ladak non akimi a-grass lo kadokave sitame gari jongsi asap o problem kok pote dak le nang bonai cholo kebonai mepik an. Lasi kadokave aphan sitame Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pachini ponlo. Nani jongsi long journey kedam pen jongsi puri lok pulo tangte ladak le bang cholo don atum. Details paklang. A-grass abang la Den Arong adung lo don atum jo, hala ke Den Arong bojar lo. A-grass ke ladak le jo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lasi details kecheng meju kedon ke nanglang bomnon adukan dak henlo. Sap dhalai asap o non hedi akimi bonai. A-road abang Parkhowa road lo kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Lasi komatne jongsi gari bonaiji, ajari gari le bonaiji sitame bike an ason an ke nangtum ladak nang bonai sitame choklo don atum. Pini abang ladak alanglitum abang light repairing bomlo, lasonsi ladak kebonai ason son dopik an. Si kopi gari ma bonai tame bonai longlo don atum. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo than ponlo. Lasi tangte don atum, nanglang atum nangpaklang ponbompo kenangsot ladak mobil alar ta dolo. Mobil sitame dolo jo don atum jo. Pi a-mobil si nangji ma nangtum mobil an ta dolo. Lapen gari a-parts sitame nangtum paklang ponbom, gari a-parts lason son a-parts dopiklo ladak. Pi ma nangtum kenangsot an do-etlo parts an ke. Kopi gari ma nangtum bonaiji lapen jongsi dak a-parts longledet pulo tangte nangtum ladak order pi kangoi bang nangvanpikpo. Lasonsi ladak nangtum kadokave aphan sitame than pachini ponlo don atum. Kebonai mepik an lapen non het pen le kebonai chotpo kalilo, arni dingpiklo, dak kebonai abangke. Lasi a-parts an ke nangtum dak do-etlo, kadokave aphan than pachini ponlo, neli arlo pensi paklang ponlo non abangke. TVS Rider, la akimi a-bike hedi don atum, non abangke light hala, side light logai pi, lapuson lo jo. Hala abangke kebonai abang lo la, non bonai bom ke. Lasi angton pen kecheng kejut kedo-an ke nangtum aphan than pachini pon laplo. Lasi komatne jongsi bonaiji pulo tangte dak le nanghumri non, lasi choningri ponlo. Lapen than ponlo. Neli sitame daksi bonai bomlo. La field adung henlo, Den Arong field adung lo, pulo bonai abang lo. Non bonai pon bom lang. Adam so pigi don atum jo lapen laso gari ke jo adam so pigi don atum jo lang he. KTM RC lo don atum labangke. KTM RC non new model abang lo. Adam so pigi pigi. Jo. Gari mokhai di top pikpik, long journey ke la duita gari pen la hini angbong pen isi le si ponde choklo. Lapu-an lo jo, lapen second gang ko la lo. Tame long journey gari lo. Lahai abangke la itum tebok terai kedam hedi lahai aphan lo lapen hula neli gari ke lake helo dam un-e. Kala abangke non akimi specially kulai gari abang lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non bonai bom lang, bonai bom lang, tangte lang jo alam abangke. Dukan dak lo dontum. Tangte dontum details nangthan pon laplo, lasi adukan ke dak lo, kadokave aphan sitame pachini pon-etlo, lasi non abang neli hem dampo, athema nangtum aphan than pachini pon-etlo mati di. Lasi nangtum avideo jongsi lang mesen te like, comment, share, subscribe non kadokave sitame, lapen share vek tu avideo sitame. Athe ilitum anuttin ta non ke bangphutin ta bike doreplo, athe nije bonai thekthe pu tangte bang alongsi chokha nangji, lasi ador kijum hek pen nangtum aphan paklang ponlo, lasi ladak abang ke ador jum o anlo, lapen kadokave aphan sitame than pachini ponlo dontum. Lasi tangte pini avlog ke la-an avelo, mo puthot neli ako chetong nang, bye bye.